Үлгілі үй біле көрсетуісі. Жубай өкі жаштайынан атамекенде қорғауға бел байлап, ата-енесі бір туғандар мен біргелікте әскер қызматының ысық суығына күйіп келатқан Мара Султановтардың үй білесін ұқып, аларды көруге ашықтық. Жылдың сүйкімді айымы номинациясының жеңушісі. Өз-өзін байына тіледі, атан қыздар менің қоштасында тегілген көйнек мен шыққам. Чет тілдерінде еркін сөйлеген батальондың командирі. Екі тіл біліп қалдық. Китай тілін, түрік тілін біліп қалдық. Түздөн, түз тұр. Адам өзі ит армиядан басқа екен, армиядан. Әскер болам, офицер болам деген жаққа. Үлгілі үй біле көрсетуісін 26 декабрь күні, сағат 20:10-да қоғамдық бірінші каналдан көріңіздер.